Kessú thiañ asé, bosór ói giyói. Kessú thiañ asé de asé, kessú hasara bara diyé, óitoba duanor modde kessú thiañ diyé. Ar kessú macárator modde udár loi, macárator modde táki giyói. Toi thiañ híba zibá macárator modde añáttu udár loi félaiye, thiañ híba macáratot. Toi híba diyé no farer, ehón lagi duttor modde no farer, híbar kulor modde thiañ híba táki giyói. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tañí masalar hulasa óiye de, tañáttu hodún maincóttu thiañ fattái, yáni daini diya, koroz. Toi ar hodún thiañ asé, hono bebsar mazé gola diye. E motta koroz asé de dainor uore, ar de asé male tejara. E duno kisimor cizor uore zakat kengori diya foribo, hoñtte diya foribo. Ei jinissan zanibálla sar, añí onorar muúntu ar báiyor sualor juab. Ar báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé añí acá gorir, yáni dain zibá asé, koroz, koroze hasana. Maincóttu thiañ far deriya. Thiañ íba zodi abar faibar acá borsa tákile, thaimor uore nozor dile, 1 mac baade ba 2 mac baade dibo. Dibo de yián zodi sure dóri, e korozor uore zakat diya fore. Yián muftabi koul. Dusra nombor, male tejarot zibá asé, mane bebsalla zibá thiañ diyo, íba dui etebar. Yáni tuáñttu zodi houlano houl guzoijjé de óile 1 bosór thiañ unor uore. Ar nesabe malik, malike nesab, nesabor malik foijjonto zodi foóñiccé de óile, mikdar nesab, mikdar zakat zodi foóñiccé de óile, ar 1 bosór guzoijjé de óile, onor thiañ íbare zorda gorí zedún thiañ neele. Buijjó né hotá? Tuñí bebsar mazé thiañ íba gúrai dero né, e thiañ íba zedún onottún bone, zodi mikdar, yáni mikdar zakat, zakator mikdar foijjonto, nesab foijjonto zodi foóñiccé de óile, ar houlano houl guzoijjé de óile, diyan corot. Onottún thiañ íba zakat diya foribo. Toi hode, añára de hode hísab gorí de kurbanot. Hono osubida nai. Zeéñtte tuñí hísab goró, éñtte 1 bosór guzoijjé, masalan, goto bosór kurbanor mazé hísab goijjó, e bosór kurbanor mazé hísab goríba. Goto bosór Muharromor mazé hísab goijjó, e bosór Muharromor mazé hísab goríba. Hámaha Romzanor mazé zakat adai goron zorurot no. Zakat adai goríballa corot óilde ki, 1 bosór guzara foribo. Te ainor uore. Ar zakator mikdar foijjonto foóñiccé de yián ówa foribo. E diyan corot. E thiañ one koros de thiañ íba loi, one bebsar mazé thiañ diyé de íba loi, dunu ar one milaiba. Toi zakat wajib, zakat de asé foroz óibo de diyan ciz, zakator hoekkán mosar asé. Er bútore ekkán mosar óilde ki cúna, ar ekkán óilde ki sañdi. Hono mosaror mazé akallo mosar zeta akallo mikdar zibá asé, masalan, zakat wajib óibolla buli ore ziyán mosar thík goijjé, er bútore akal yáni rufarin digile toratori zakat wajib ói zagói. Hom thiañr mazé cúnar ikká dile beci thiañ lage. Masalan, hom thiañr uore zakat adai ói zagói ikká zai, mane rufar ikká zai. Buijjó né hotá? Rufar ikká zaiyóre, mane nesab foijjonto 52.5 tola rufa, hon lage, tokriban 52.5 tola rufa. Edún kini fare de, edún thiañ boinne tuáñttún. Tuáñr korozor thiañ un loi, ar bebsar thiañ un loi, milai. Mane akallo nesab zibá asé, masalan, rufa, rufattú, rufar ikká gile thiañ hom, hom thiañr mazé zakat wajib ói zagói. Ikká zaiyóre 52.5 tola rufa kini fare de, edún thiañ, tuñí sombol tuáñttú asé niki, tuáñr uore zakat wajib. Tóile cúnar ikká gile mottor thiañ beci lage de. Direct ekkuare rufa tákile to hoó no fore, direct ekkuare cúna tákile to hoó no fore, cór no fore. Kintu onottú cór no nai, rufao nai, kintu thiañ asé. Hodún thiañ horos ar hodún bebocá. Ei dunú thiañre milai, saidde Rufar ikká zai, Rufar rastar mazé zai. Saidde, añí 52.5 tola rufa kini fara de edún thiañ añáttu óiye goi. Óiye niki tuáñttu zakat wajib. Cótkara 2.5 thiañ, házare 25 thiañ zakat neelai diya foribó. Ehón to macállah añára Saudi Arobor mazé forin dec. Hótat gorí onottu thiañ hodún asé, un loiyóre hodún thiañ zakat wajib óibo ki no óibo, yián onore foron neelai diya laibo. Hono cómot dohót gile mottor onore neelai dibo. Buijjó né ki ói? Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.